'S e sgeulachd as fheàrr leam fhìn dha na sgeulachdan aig Iain Mac a' Ghobhainn, 's e Bùrn. Sgeulachd gu math sìmplidh aig aon ìre ach gu math im-fhillte aig ìre eile. Tha ìomhaighean a' ruith tron an sgeulachd air fad, pathadh agus bùrn, teas, meadhan an achaidh, agus cuideachd dì-chonaltraidh eadar dithis a tha a' feuchainn ri conaltradh a dhèanamh ri chèile. Tha Gàidheal òg, saighdear, Iain, a' coinneachadh ri Gearmailteach anns an fhàsach eadar, ann an no man's land, tha sinn a' gabhail ris gur ann an sin a tha iad co-dhiù. An aon rud a tha eadar-dhealaichte, 's e gu bheil gunna aig Iain agus nach eil armachd sam bith aig a' Ghearmailteach. Agus tha sinn a' faicinn truas agus co-fhaireachdainn ach cuideachd eagal agus trìnigeadh a' toirt buaidh air Iain tron an sgeulachd. Agus na h-ìomhaighean a' ruith tro, cho mì-nàdarrach 's a tha an cogadh, ach fhathast tha nàdar a' nochdadh anns an sgeulachd.